Wairima Karika yatongeire kuanira mbu micemanione ya kisiasa yonekete kwingia kaunti ya Tharaka Nithi. Nende akuru ba Ncuri Ncheke ni bauritie atongeria ba kugwata nthoni na kuritira akari ngui, bakiuga kaita ka siasa gakinya bakethira bakiringira muntu uria bakenda kura. Samuel Geshima aina riboti ii. Gichangacha kiria kiaumire kiumia kithiru thokoni ya Chuka, indi ikijukitue na urito na akuru ba Njuri Ncheke ba ntere cia Chuka, baria bakuuga ati riari ikarika ria nthao kiri kaunti ino. Nkuruki ibameneretie ikarika ringi gwata riu ria mbuganirio riria riaumire ntere cia Kibugua kagita ka ndiunga ya Rais William Ruto. Kwina untu ukuruthika guku ni atongoria metu uti mwega, na tukuregana nau bururu, bururu, bururu kwambiria umunthi. Muthenya wa itano kwari na mbarakano ciari baria Chuka, atongoria makirutana nguo mbere ya ciana ici ingi, na mangi maruthika kuria Kibugua mbere ya president. Yari aibu nene mono, ana riu tukwigua twina aibu, na ni tukuuga ni pole kuri antu mama monire ugu, tukauga atiri ni marekere ciana ii nuntu itamenya buria ikurutha. Incident iria yari Kibubua, muthenya uria president ari nabo, tafadhali, Njuri Ncheke ni kuromba president pole niuntu utari mwirigiro wetu gwikare togu, kiongozi umunene acite thiini wa Chuka Igamba Ng'ombe sub county. Bariuga inai kiri aciaca gutumira mbeu mbithi gukia ntiga ira igwikira uturo bwago ugwatini bwa kugwata ngurario kana kinya guta uturo. Ciana nicio cietuma gutumira, matigutumira ciao. Maratumira cietu na ciao iri kando, nontu cietu icio makwenda kuthiria, ciao itigweku. Gucoka gutumagira ciana iria nini niuntu bwa gwiukia advantage, matina wira wa kuruta. Kuu ni kuthiria nthi yetu na ni kumiagira heshima, sababu mwana uyu mwithi ukugurirwa nchobi kenda aukia fracas, guti njira umuruthirite ya kumutethia maishani mawe, ni ta kuuga mwana uu ni rimo kwi njira. Unkithirwa ugatumirwa niuntu bwa gukia mbara, regana na nteto ino. Bantu a nkujanio cia muthemba uju bariromba atongoria baigue bari na ngwataniro kenda batethanirie gucwira akari mirandi ya uthii na mbere, ira nio wira ira atongoria babu bathurirwe. Tio turi wananchi ma Chuka Igamba Ng'ombe, nitwenda maendeleo, nitwenda ngwataniro. Guti mutongoria munene gukuria ungi, tui twiji twamathurire mari atongoria. Atongoria mabati kwigua mari muraini wa mbere kugwatithania antu, na mbere ya magwatithania antu mabati kwigua magwatanirite mo enyewe. Bakiruta mukana kiri muciaca ura akathi mbere kwingira makarika ma muthemba uju. Tukukondemu kana tukuregana na mauntu mau matikararuthika thiini wa Tharaka Nithi, kana Chuka, kana Kenya mzima. Na turi akoro ma Njuri Ncheke, muntu uria ukaregana nogu, Njuri iri nthi, magekara nthi, magatua cira wao mari mo enyewe. Unkithirwa mukarwagira maendeleo, nio ningi support, mucoke ndebeni tena, tuthure mama tina mwitio wa ndarutha. Nkiripotera Weru TV kuuma Garuni ya Njuri Ncheke, ntere cia Kathunguthe, mucii wa Chuka, mbitagwa Samuel Gaishima.